Alora, Massimo, cosa ditu? Cosa che digo? El destin xe veramente qualcosa de bastardo. Ti gheto mai pensà, par esempio, al destin dee gome da cantiare? No. Mi go me fiol che va ancora a scola, par cui xe robe che el dopara. Me fiol el dopara e gome da cantiare e mi, vardando la goma, digo: "Ma gome da cantiare, se ti te ghe pensi, e more lentamente, sempre de più, pian pianeo, ma e more lentamente a causa dei nostri erori." Ma scusa un attimo, ma sono l'effetto dei tuoi tre spritz che hai bevuto?